suis fière de ce que porte mon nom. Un peu comme un bateau qui trouve son équilibre entre les vagues et le chaos. Un peu comme un bateau. J'avance et je suis fière de ce que porte mon dos. Un peu comme un bateau. Maman dit que malgré les épreuves, il faut continuer à sourire. Sourire à la vie.